Oke guys, di konten kali ini saya akan mencoba membuat obat batuk yang dari bahan-bahan alam. Ini pertama-tama kita cari jeruk nipis, kecap, bahan-bahannya, terus ini gelas, sendok buat wadah, ini pisau buat memotongnya. Pertama-tama kita potong jeruknya menjadi 2 bagian, lalu kita peras ke gelas sampai habis airnya. Setelah udah kita peras, lalu kita buka ini kecapnya, kita ambil 1 sendok saja. Kita kasih kecap dikit aja, kecapnya kita bisa aduk pakai tangan sampai tercampur kayak gini, lalu kita minum. Dan lakukan ini setiap hari 3 kali 1 hari sampai batuknya sembuh. Terima kasih.